Mane est. Urbs Roma prima luce solis orientis illustratur. Ventus frigidus a montibus flare incipit. Dorippa, amica Lydiae, e lecto surgit et fenestram aperit. In via, infra fenestram, Lepidum advenire videt. Lepidus, qui multas rosas secum fert, ad cubiculum Dorippae ascendit atque intrans dicit: Salve, amica mea. Dorippa eum non salutat. Ecce, rosas quas tibi appro, Dorippa, rosa mea. Accipe has rosas ab amico tuo. Dorippa tacita Lepidum intuetur neque loco se movet. Nonne rosae te delectant? Dorippa rosas manu capit et ad terram iacit. Quid agis, Dorippa? Cur rosas pulchras ad terram iacis? Eas rosas da amicae tuae. At rosas amicae meae do. Non sum ego amica tua? Quid adeo? Id quod verum est. Oh, sed ego te amo, Dorippa. Oh! Tu non me, sed ancillam amas. Quid dicis? Dico, non me, sed ancillam a te amari. Quam ancillam dicis? Eam ancillam formosam, cum qua ambulare soles. Ego non soleo ambulare cum ancilla. Putasne me oculos non habere? In media via ancillae oscula das. Desine me accusare, Dorippa. Ea femina, quam tu ancillam dicis, non ancilla, sed soror mea est. Verum non dicis. Tibi soror nulla est, sed mihi est frater magnus, qui te pulsare potest. Dorippa sibi fratrem esse dicit, id quod verum non est. Ubi est ille frater tuus? Hic apud me habitat. Id verum non est. Ego fratrem tuum non timeo. Nec frater meus te timet. Iam discede, Lepide, antequam ille revenit. Dum Dorippa loquitur, aperitur ostium, atque Lydia cum Medo cubiculum intrat. Lydia et Medus Dorippam salutant. Salve, Dorippa. Salvete! Et ab ea salutantur, Lepido spectante. Ecce, frater meus, qui cum amica sua venit. Quid dicis? Sume rosas tuas, Lepide, atque abi, antequam frater meus te per fenestram iacit. Lepidus, qui Medum virum magnum et fortem atque fenestram apertam videt, statim per ostium egreditur neque rosas secum fert. Dorippa autem rosas sumit easque per fenestram iacit in viam. Quid agis, Dorippa? Cur amicum tuum abire iubes, ac rosas per fenestram iacis? Is amicus meus iam non est. Cur me fratrem tuum appellas? Quia Lepidus fratrem meum feretur. Sed tibi nullus est frater, Dorippa. Nec Lepido soror est. Ille dicit sibi sororem esse, ergo ego mihi fratrem esse dico. Cur Lepidus dicit sororem sibi esse? Quia non me, sed aliam feminam amat. Eam feminam sororem suam esse dicit, id quod verum non est. Hoc dicens, Dorippa lacrimas tenere non potest. Lydia amicam lacrimantem complectitur atque consolari conatur. Desine lacrimare, Dorippa mea. Gaude, quod ille vir improbus te non amat. Omnes viri sunt improbi. Non omnes, Dorippa. Aspice Medum. Is est vir probus atque verus amicus, qui amicam suam non relinquit. Dorippa medum aspicit, tum ad Lydiam se vertens dicit: Et tu es femina proba atque vera amica, quae non relinquis amicam tuam. Sed quid hodie mane ad me venis? Venio, quia mihi necesse est Roma proficisci cum amico meo. In portu Ostiensi bona navis nos operitur, atque ventus secundus est. Ergo tu quoque me relinquis. Iam neque amicum neque amicam Romae habeo. Multae aliae amicae sunt tibi, Dorippa. Ego omnes amicas meas Romanas relinquo. Sed cur necesse est te Roma proficisci atque amicas tuas relinquere? Id te interrogo. Quia amicus meus me Romae relinquere non vult. Necesse est enim medum Roma fugere. Quia dominus eius hic eum reperire potest. In Italia quieti vivere non possumus, quod medus dominum suum severum metuit. Ego nullum dominum metuo, nec Roma fugio. Sed necesse est nos Roma proficisci. Verum dicis, necesse est nos simul in patriam nostram redire. Quae est patria vestra? Est Graecia. Medus in Graeciam patriam suam redire vult. Itaque necesse est me simul in Graeciam ire, quae mea quoque patria est. Neque enim sine amico meo vivere possum. Age, veni mecum, Lydia, tempus est abire. Lydia amicae suae osculum fert, dicens: Doleo, quod mihi necesse est te relinquere, mea Dorippa. Bene vive valeque. Vale, Dorippa. Et vos valete. Bene navigate. Exit Medus, Lydia sequente.